Tuni Sahlang Mulam Songphal langa firing umna muna sopite ni, hinkho molem teni ngailut le homtho vetsahna in, Tigamnom khosung mipite in jong amani lim ding le tumpon khu dingin mipi in tuhin thomhao tah in amani lungdamsa hung vailhun ding hi kangah jing uvin ahi. Langa hin ahung, gari neo a ahung malhun jong um pan tauvin. Tua hi nungah hon theitui an ti diu hi. Tu chan hin thilong ahung lhung tai. Receipt chu. Ikhat le lai hin, kihol ka hin in pe hin lang na. Na phung mo ikhat le a chu. Gari chom khat na kihol le. Chu hi le na. List kibol ta chu. List chu hin kita ve ta. Ahile. Mo jong gamla tah jon ding ahi uvin. Mun tina jong program nalai ding ahi. Tamtah ngai kisei pun tin. Tampi um jongle, tampi um jongle, jong jong ni khat ni le, pu ja di. Chun, tunin mi chunga kisala ho. KSO ho hin, chule police ho hin, chule alangpang lamkai chang ho na chunga. Tuni thakhel in, kipa thu kahin seiyin. Hichun sa tamtah sei lou hel in, Pastor pa in taona inei peh uvin tin, hilai program chu hichan chun achaina ahitai. Vana um ka Pau deitah Pathen. Tuni nikho hin sopite ni, nam ngailutna, nam khohsahna, namsung mite, lhangsung mite, Tua jong mabana chejom peh thei dinga nahin koi jeh in nangma kathangvah uvin ahi. Ahin manpi, lamkai ho jouse ahin, police ho ahin, nu le pa te ho ahin, Pakai, boilou lela, nangman nahin lhenpi a, lamkai te kah a, boina imacha umlou jeh in nangma kathangvah uvin ahi. Tu jenga jong nangman lhanmun hi damsel a lhun theina dinga, lhagao a nalhenpi dinga nakoma kathangvah uve. Hiche hi Pakai nangma in, Kula chu keima ding ahi nati bangin, nikhat tengle, keiho jouse a dinga, zalenna le, kipana le, tengle Pakai, gam le go, Pakai a kachen nau, nam lungmong a kalhah nau, nu le pa, tengle numei chapang lhamong tah a, akhosa theina, thisan loupi tah a eisopeh diuvin nakoma kataovin ahi. Bolthei kanei pouve, tuni hin kajabol nau le kangailut nau vetsahna in, ponsil silin bolthei khamkham kahin bolpeh uvin, hiche Pakai keiho kah kingailutna hi, nam sunga jong kingailutna ahi a, chutengle nangma loupi kiphonna hitheina dinga kati ahi. Hiche dinga chu loupina, pachatna, chai-at jabol nangma nachan a, nachate vang kathil kaman ho hi athohna eikoipeh louva, hiche ho hi Pakai, nampi a dinga zalenna le lungtup molsona le, chutengle nam lolhinna eisopeh diuvin, huhhingpu Pakai Jesu min in nakoma kahung taovin ahi. Mi jouse thalheng in lamkai pu che be bol o. Ache tauve. Anung langa gari in, gari thum li ding in ahin jui in. Kile gam tauve. Akitam tho e na. Langsai a che loi. Pem. Tahi. Chu lang side lang ho kan kap ding tai. Chu hi Oipi lamkai nu hin. Ama jalai ma jouse lolhing ti ding ahi nge. Pao me.